Noj qab nyob zoo dua ib zaug ntxiv rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum lub ntuj huab cua no. Tshwj xeeb hnub no kuv yuav qee lub caij lub nyoog los nrog peb sib tham nyob rau hmo no. Ces kuj muaj coob tug phooj ywg los yog cov txiv ntxawm nyob rau saum huab cua no nej kuj ua ntau daim video. Tej zaug nej kuj xav kom kuv tuaj teb nej los yog tej zaug nej kuj xav kom kuv tuaj mloog thiab. Tiam sis kuv muab nej cov ntsiab lus uas mloog tag no ces nws tsis muaj ib lub ntsiab lus twg uas tseem ceeb yuav tsim nyog teb, nws yog ib co ntsiab lus uas phem phem thiab txob thuam tib neeg xwb na. Zoo li cov ntsiab lus no ces nws tsis muaj ib lub ntsiab lus twg tseem ceeb, zoo li ib cov lus vwm dej vwm cawv xwb, ces kuv yuav tsis tuaj teb nej. Tiam sis kuv yuav xa sob lus no los yog lub ntsiab lus no xa rau tus kwv tij Pob Zeb Yaj nyob rau teb chaws Nplog. Lo lus kuv yuav xa rau koj no, no mas qhov teeb meem no ces kuj tsis yog koj kuv. Tab sis mas vim yog thaum kuv los pom tus kwv tij Xub Khab no nws tau ib co video los tawm tsam Hmoob no ces kuv tau los hais yawg. Ces kuj mob mob koj lub siab kawg nkaus, koj kuj ntshav siab kawg ces koj kuj tuaj teb kuv thiab. No los kuj tsis ua cas, yeej meem sib tuaj pauv tswv yim nyob rau saum huab saum cua no, qhov twg yog ces peb yuav, tsis yog los peb sawv daws muab tso pov tseg xwb. Ces twb yog vim li no ces koj kuj tau ib daim video tuaj qhia los yog tuaj teb rau kuv hais tias vim li cas kuv ho ob peb hnub no kuv ho tawm tuaj mus txob thuam los yog ho tuaj mus tawm tsam txoj kev tsis ntseeg Vajtswv es txoj kev cai dab qhuas uas yog nej teeb tiam ko thiab. Ces kuv kuj yog Vam Txawj lawv qhab nab thiab no na. Ces kuv yuav xa cov ntsiab lus no ncaj qha tuaj rau koj. Dhau li ntawd kuv yuav tso ib cov video ua pov thawj rau hauv no nyob rau hauv qab no. Vim rau qhov koj lub ntsiab lus nyob rau hauv koj zaj video mas koj yeej hais tias kom kuv kaus quav ntsej thiab mloog kom zoo. Koj xa lo lus rau kuv ces koj xa hais tias kuv puas pom cov ntseeg kev cai dab qhuas tuaj txob thuam cov ntseeg Vajtswv qhov twg, thiab kuv puas pom cov ntseeg kev cai dab qhuas tuaj tawm tsam tuaj txwv txiav los yog tuaj ua phem cov kwv tij neej tsa uas ntseeg Vajtswv nyob rau qhov twg no na. Ces kuv yuav muab cov video no tso ua tim khawv qhia rau koj kuv peb seb qhov twg yog qhov yog thiab qhov yuam, peb sawv daws nrog ntaus nqi na. Yog koj ho pom tau tias peb cov ntseeg Vajtswv mus ntseeg Vajtswv lawm niaj hnub tuaj ntaus tuaj ncaws nej cov tsis ntseeg Vajtswv hais tias nej cov tsis ntseeg Vajtswv ces yog tsis yuav kwv yuav tij thiab yog nej tsis ntseeg Vajtswv ces nej tsis yog Hmoob li uas nej cov coj dab qhuas ko niaj hnub tuaj txob thuam peb no ces koj yeej meem muab pov thawj tuaj na. Thiab koj pom tau peb cov ntseeg Vajtswv ho mus lauj luag tej vaj tej tsev, mus ntaus mus ncaws luag, tuaj muab luag rhuav, muab luag raws tawm zej tawm zos, cov tsis ntseeg raws tawm zej tawm zos qhov twg no los koj yeej meem xa video tuaj na. Vim rau qhov kuv pom tau tias nej cov kwv tij uas tsis tau ntseeg Vajtswv no ces kuj tsis yog tag tus tab sis mas muaj qee thaj tsam no ces siab phem thiab lim hiam tshaj plaws na. Tsuav yog cov ntseeg twg mus ntseeg Vajtswv ces txob thuam lawv tsis txaus ces mus ntaus thiab mus ncaws lawv, yog lawv tsis teb ces kwv qw mus ntaus mus ncaws lawv mus muab lawv tej vaj tej tsev tsoo na. Ces kuv yuav muab cov video li kuv hais no tso rau hauv qab no rau koj kuv peb saib tias qhov tseeb yog qhov twg. Es cov video hauv qab no ne, yog cov tsis ntseeg mus ntaus cov ntseeg pom los yog cov tsis ntseeg los yog cov ntseeg no ces kom koj mam li saib ces koj mam feeb seb qhov twg yog qhov yog na kwv tij na. Yog li ntawd txheeb nkim lub sij hawm mus qhov twg, yog li ntawd kuv yuav coj peb los mloog ib qho ntsiab lus los yog ib zaj video ua ke. Dhau li ntawd tom qab no peb mam rov los sib tham nyob rau zaj video hauv qab no. Mus zoo li cas peb ho tsis paub, ces lawv muab ntaus caij tsuj nqaij ntsuab tawv doog los av nim no sawv tsis taus ua tib co ua txom nyem ntsuav zoo li no. Thov rau teb chaws nrog tshoj ntsuam lawv peb tus neeg no saib nws yuav mus zoo li cas. Nws txoj kev ntseeg Vajtswv no xwb, teb chaws yeej tso cai yeej muaj ntaub muaj ntawv lawm tiam sis tus me nyuam tseem tab tom aub tus me nyuam no, tus poj niam uas tab tom aub tus me nyuam no yog kuv tus tij laug li tus ntxhais xwb, kuv yog txiv ntxawm lawm. Hnub no kuv ua neej ua tsav kuv yuav tsis zoo siab, kuv ua niam ua txiv kuv tsis zoo siab, nws muab kuv tus ntxhais ntaus sab li no lawm, kuv txawm zoo li cas los thov teb chaws soj ntsuam txoj cai no saib yog nws txhaum mus txoj kev twg. Kuv hais li no rau sawv daws paub rau tswv thiab. Tus niam tsev nram no nws tsuas yog ntseeg Vajtswv xwb, lawv muab tiab dua tuag tag dov los av tag no, nyob teb chaws saib seb cov neeg zoo li cas. Ho li tus vauv pem no lawv muab ntaus los av tag tej ncaj npab tuag tag no, dai tsis tau tseem muab ob txoj hlua khi ob txhais tes zoo li no thiab ob txhais tes no los sib mob lub caj dab tes thiab. Lub taub hau no xuas dlooj taws ntuj xwb, nom txoj cai uas hais tias xaub cum nyiav nim no es zoo no ua cas tseem ho zoo li no. Kuv thov teb chaws soj ntsuam cov neeg uas lawv ho muab tsim txom no seb zoo li cas. Hnub no yog hnub lub hlis 8 hnub 24 thaum 8 teem txhais sawv ntxov. Daim ko peb nug rau tod xav lawm. Tsis tau. Tod xav los nug li twg? Tsum teg mas. Nug tsum teg, tsum teg, covid hub mi khab rau qhov, koj tsis tau tsa mi mus lawm, covid khab rau qhov. Tsis paub li, hu tau tias tus teg hab, tus teg tus na, yog tsis tau zos tus teg me muaj ntses los na. Tus teg ib tus teg, covid tuaj hnub no me tus tsib no. Tsis tau xeeb cai kom ua tus twg ntag li na. Qhov no koj tsam nyob no koj tshoob lam ka, tshaj yuam peb yog kwv tij lam ka. Khoob tus lawv tus coj nrog me lab. Xaij tsis tau li. Ntau tes ua, ntau tes ua, ua ntej đăng ký tau, ua ntej ho no. Ntau tes ua, kho tau tus cov kom ua no peb tsis has, cov txiav lus mas mej mus ua tes ua los peb tsis has. Kuv tsuas tsa los tus tsa los. Koj muab ntau kuv tsuas kuv li. Kuv cuab quản lý tab sis kib ntseeg peb kuv cuab hom quản lý kuv cuab tso cai mas. Kuv yuav tso cai tus kuv cuab tus nyob yog tau xwm tso cai xwm tsis tau. Lub teb chaws twb muaj kev ntseeg, lub teb chaws twb muaj kev ntseeg. Kuv tsis tso cai, muaj dab ntev kuj muaj ntawd. Txiv lawv tej txiv li ua cas li ntshai, yog cov heev mus lawv, yog cov tsis heev mas tsis li ntshai. Twb txawm yog qhov tuag na, peb cov kuv tsuas hais peb cov qhov cam yog muab rau tus nyab li tsis muaj peb xwm tseem yuav yug cov quav tus ntxhais thiaj tsis ib na. Peb tag mas mus txais txaj hauv lawm na, peb xij peb xav tas. Mas txog peb cov me muaj peb xum txais daim txaj li, peb muab rau nyab, peb xum tuaj tig lub plhu tiag. Hais tias uas yog tsis hu ne, nyob peb yog teb, nyob peb yog hu, peb los pe li ne. Nub nkaj has zoo li mej xav. Txawm has zoo li mej mas, kuv xav lub maiv tsis tuaj ntxias tau lub maiv tawg txua dab tag mus. Es vim li cas nyias ntseeg nyias xwb es twb tsis txhaum nom tswv kev cai, nom tswv lo luag tso ywj siab rau tej pej xeem nyob rau luag lub teb chaws yuav ntseeg dab tsi los nyob ntawm luag. Tsuas yog txhob mus ua txhaum nom tswv kev cai, txhob mus tawm tsam nom tswv xwb no na. Ces luag yeej tsis hais. Tab sis vim li cas es nej thiaj li muaj plhus ua luaj, nej tuaj mus tawm tsam los cov ntseeg Vajtswv los yog tuaj tsim txom cov ntseeg Vajtswv no los nej tseem muaj lub txim zais npog tias nej tsis tau ua phem na. Mas kuv yuav xa qhov no tias kuj tsis yog koj yuav xa hais tias qhov no yog koj ua na tus txiv ntxawm Pob Zeb, tab sis vim koj nug lawm ces kuv yuav muab ib qho ntawd coj los ua pov thawj qhia rau koj kuv peb tias no yog nej cov tsis ntseeg tuaj mus muaj lub siab phem liam hiam ntxub ntxaug, tsis nyiam txoj kev ntseeg Vajtswv xwb es lawv mus ntseeg Vajtswv xwb es cia li tuaj muab lawv ntaus, muab lawv tej vaj tej tsev tsoob, muab lawv tej khaub ncaws dua na. Ces yog ib qhov kev txhub mus tsim txom thiab kev liam hiam. Mas qhov no kuv xav xa lus rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no kom nej sawv daws nrog paub thiab nrog xav ua kev kawm hais tias tej lub tswv yim phem phem thiab tej lub tswv yim liam liam hiam li no mas tsim nyog sawv daws tso tseg tau na. Vim rau qhov tias peb yog pej xeem, peb nyob txog lub teb chaws twg los peb puav leej nyob luag av xwb. Es yus twb tsis muaj cai es tej nom tej tswv yog cov tswj thiab tuav cai xwb es nom tswv luag twb tsis tsim txom txhua tus pej xeem. Nom tswv luag coj zoo luag coj raws kab raws kev. Es vim li cas koj kuv peb ho los ua tej hauj lwm zoo li cov video uas kuv muab tso rau hauv qab no? Ces qhov no kuv yuav muab tso ua ib qhov kev kawm rau koj kuv peb, tiam sis kuv yuav los tham kom peb nkag siab zoo li no. Thiab dhau li ntawd los kuv yuav muab tso ib qhov uas yog cov video uas yog nej cov tsis ntseeg Vajtswv. Nej mas muab hais kiag tau tias cov tsis yog tsis paub cai thiab, tab sis mas kuv muab hais meej meej rau nej tias cov uas khib khib cov ntseeg Vajtswv, cov uas khib khib cov ntseeg Vajtswv thiab cov uas ntxub ntxub cov ntseeg Vajtswv ces puav leej yog tib cov yog cov txiv neeb txiv yaig nrog rau cov, muab hais kiag tau tias txiv qeej txiv nruas no mas, sib kab kav xwm no mas, ces yog cov uas khib khib cov ntseeg Vajtswv nkaus xwb es tuaj txob thuam xwb na. Ces ib pliag kuv yuav tso qhov video hais qhia rau nej hais tias tos nej tuaj txob thuam cov ntseeg Vajtswv thiab nej tuaj hais lus phem lus qias, tej cov twb muaj hnub nyoog laus plaub tsib caug tawm xyoo los tuaj hais lus saum no ces hais tuag thiab hais vwm ruam phem qias neeg puab tsuab xwb no ces puav leej yog nej tsis paub kev cai, ces nej puav leej yog tib cov uas npwb npwb xwb na. Ces qhov kuv tham li no no kuv yuav tsis tau hais tag tus na, tab sis mas muab hais rau cov tuaj tawm tawm tsam cov ntseeg Vajtswv nyob rau saum huab cua no. Vim rau qhov kuv hais tias vim li cas ho npwb, nej mus ev, kuv muab hais ib qho no na yog nej mus haus dej haus cawv los nom tswv kuaj seb nej puas muaj dej muaj cawv, vim rau qhov luag xav kom zoo rau nej, tsam nej mus ntog mus tsoo ces ua rau nej xiam xwb. Tab sis nej tsis txaus siab ces nej muab nej txoj kev cai ko coj los mus khav nrog nom tswv no na. Es dhia paj paws rau ub rau no mas yog ib qho uas rhuav plhu thiab yog ib qho uas tsis paub tsis li na. Ces kuv saib nej cov uas tsis tau paub txog txoj kev ntseeg es nej xav tuaj noog no mas kuv tsis hais, tab sis mas cov tuaj tuaj tawm tsam li ob peb tug txiv ntxawm uas los laus, peb tuaj tawm tsam peb nyob rau saum no no ces kuv saib mas thooj thooj li tus poj niam uas yog kuv yuav muab tso rau hauv qab no na. Ces kuv xav kom nej ua tib zoo xav thiab, es tsis txhob tsim txom cov ntseeg Vajtswv los yog tsis txhob tawm tsam cov ntseeg Vajtswv heev li nej. Mas nej tias nej tsis tau tsim txom peb, nej tsis tau tawm tsam peb ntag. Tab sis kuv yuav muab cov pov thawj tso rau hauv qab no na. Ces kuv yuav tso cov pov thawj hauv qab no ces ho yog raug leej twg ntawm no los ho txhob hnyav siab thiab na, vim rau qhov tus txiv ntxawm Pob Zeb Yaj ces nws kuj tau los hais rau kuv tias yog li kom kuv muab tim khawv thiab es lawv ho txwv txiav peb txoj kev ntseeg qhov twg tsis pub peb mus ntseeg Vajtswv los li cas peb ho rov los tig los tawm tsam cov tsis ntseeg Vajtswv no na. Tab sis mas kev tsis ntseeg Vajtswv no ces tseem coj cov kwv tij tseem coj qub kev cai no ces kuv hais rau nej tias kuv kab twv rau nej tias nej mus nrhiav thoob ntuj tsis muaj ib tug twg yog cov ntseeg twg yuav tuaj mus ntaus nej cov tsis ntseeg, es yuav tuaj mus muab nej tej vaj tej tsev lauj thau hais tias nej tsis ntseeg Vajtswv ces nej tsis yuav kwv yuav tij, nej tsis ntseeg Vajtswv ces nej tsis yog Hmoob, es yuav muab nej ntaus ncaws, es yuav ua tej yam vuab tsuab qias neeg no na. Tsuas yog pom nej cov tsis ntseeg Vajtswv mas tuaj txob thuam nej twb tias nej yog Hmoob no los nej cov Hmoob kiag xwb mus teev txoj kev ntseeg ntawd xwb ces nej muaj peev xwm ua phem thiab ua qias, muab lawv ntaus, muab lawv ncaws, muab lawv tej tsev lauj rhuav, muab lawv tej tsev rhuav pov tseg, muab lawv xa ntiab tawm hauv zej hauv zos khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag na. Tej yam nej ua no no ces tej zaum thaum nej xav ti ti ntawm nej ces nej xav tias yuav ua no kom lawv thiaj paub tseeb seb Vajtswv nyob qhov twg es yuav los pab lawv no na. Tab sis lub npe phem phem los yog lub npe tsis zoo ces yuav raug rau tej nom tej tswv ris. Vim yog lawv yog niam yog txiv tiam sis lawv hauj lwm ntau ces lawv tsis saib xyuas nej zoo no ces nej muaj qhov tawv ncauj tsis mloog lus, nej mus muab cov ntseeg tsim txom, muab cov ntseeg ntaus li ntawd ces tej nom tej tswv yuav yog cov ris lub koob lub npe. Mas kuv xav kom yog nej fwm nom fwm tswv es nej coj zoo li nej hais tiag tiag no ces nej kuj txhob mus tsim txom lwm tus li nej tsim txom cov kwv tij uas ntseeg Vajtswv na. Vim kuv pom tau tias nej ua tej yam no mas dhau cai thiab phem dhau lawm. Ces yog li ntawd nej cov ntsiab lus nyob rau hmo no kuv yuav tsis los teb nej, rau qhov teb nej los yeej tsis muaj qab hau, vim rau qhov tias teb nej los nej yog ib cov laus thiab ib cov uas zoo li hais tias hais lus phem phem xwb ces tsis muaj qab hau. Ib cov ntsej muag kuj khwv kawg tab sis mas hais lus mas tom ntej tom qab, hais ces hais, tus hais pim hais qau los muaj, tus hais vwm ruam pluag, hais li cas los muaj li los. Kuv saib tib neeg tsis muaj kev kawm ces yeej yog hais lus ces yeej tib cov zoo ko xwb no ces kuv yuav tsis tuaj teb nej. Tab sis kuv yuav muab cov no tso ua pov thawj rau peb, es yuav tsis nkim lub sij hawm caw ib tsoom phooj ywg nej nrog kuv peb soj qab saib cov video hauv qab no ua ib qho kev kawm los yog ib qho tim khawv rau koj kuv peb tias puas yog peb cov ntseeg Vajtswv mus tsim txom lawv los yog lawv cov tsis ntseeg Vajtswv tuaj tsim txom peb na. Lub sij hawm thaum koj thiab kuv peb los saib cov video no tag nws yog ib qho kev kawm rau koj kuv peb xav. Tsim nyog nej cov tsis ntseeg Vajtswv nej kuj txhob tuaj thuam peb lawm, kuj tsim nyog peb cov ntseeg Vajtswv los peb kuj txhob tuaj thuam nej lawm. Mas yog tsis sib nkag siab qhov twg no los ho sib nug sib qhia. Qhov yog sib nug sib qhia los tsis nug es pheej tuaj tawm tsam li no no ces kuv xav tias qhov no video uas kuv xa rau sawv daws saib no no ces yog ib qho ua kev kawm thiab kev xav hais tias yus haiv neeg yeej tseem poob qab thiab yus haiv neeg yeej tseem muaj tej cov zoo li ntawd no ces yuav tsum tau sib hloov no na. Ces ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov uas twb ho nyiam caum thiab saib kuv ua ntu zus los txog rau hnub no thiab. Thiab kuj ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej kuj tsis nyiam kuv thiab nej kuj tuaj comment rau kuv thiab. Ces kuj ua sawv daws tsaug ntau ntau. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib dua lwm daim video ntxiv. Sawv daws nyob zoo.